en esto, amigos. Ven cómo se cayó el árbol. Nada más. Semejante arbolísimo, cómo se cayó. Y hemos llegado a donde está mi camioneta, amigos. ¿Mandé? Miren. Deja sacar la otra lámpara para tomar ahí bien esos árboles porque no salen chidos así con esta nada más. No, la otra, la que me pongo en la frente. ¿Ya viste acá, Ira? Espérame. Y aquí más tranquilo, ¿no? Es que aquí se ensancha. Pero te digo que ahorita voy a tener que, te digo que con una sola no le das batalla para que salga. Por eso me pongo una en la frente y fuera que se me olvidó.
sacar, que ahorita voy a sacar para grabar esos árboles. No manches, pero sí está bien cañón esta madre. Vean amigos. No, y menos esta ya chapeó. Esta lámpara ya se le va a acabar la pila. ¿Ve? Ya saco la otra. Ya nada más. ¿Y ahí para dónde vas a dar igual? Pues ahí empezamos, ¿no te acuerdas? No, por ahí no nos metimos. Ah, sí, No. cierto. Sí, sí, sí. Tienes razón.
Oye, ¿y cómo te fue en tu fiesta? Sí, todo chido, estuve con la familia. Sí, me imagino. Estuve bailando con mi jefa, con mi viejo, con unas primas. Presenta, ¿no? Ah, Ya no hay luciérnagas tú. Se ve chido y no sé, pero no la puedo hacer que salga, chale. Ahorita voy a prender las luces de la camioneta para sacar esa toma. sí, No, necesito que se expanda. pero siento una lámpara. Ah, sí, porque no, de todos modos, no, de todos modos no sale. No, no sale. No alcanza a salir O sea, quiero sacar que se ve eso de ahí. Los árboles allá como se ven así atravesados. No, no manches, la neta, en la vida, ¿eh? Creo que poca gente conoce aquí. Bueno, los lugareños sí conocen, ¿no? Pero así No, ya pues de sí, Atizapán, pocas, ¿eh? sí me imagino. Echar está allá, te digo que yo en la vida había entrado. No, qué madre se iba a dar. Ahí está, ahí ahora sí. Ahora sí debe de salir, mira. Vamos a agradecer a mi cuate que me hizo favor de traerme, que no quiere dar la cara, ya se volteó. Medio penoso. Y se me perdieron mis cigarros, vamos a tener que regresar a buscarlos. No manches. Sí, y según tú pues, salían policías y nunca salió nadie. La última vez nos corretearon. Me vine con toda mi banda, mi familia. Mi vieja cargando al bebé. Córrele, porque yo no me voy a parar. Allá arriba. ¿Lo ve de quién? De su hija, de ella. Oye, traes un chavo nuevo, ¿no? Es su hijo de mi pareja. Así, ¿de qué? Vamos la tira, papi. No, Este. Ah, ya, yo pensé que era Dije, no manches, pues ¿cómo se llama? Todo chamba a mí. Sí vi que traes chavo nuevo. Ah, ahorita te voy a enseñar. Ahorita te voy a enseñar, te digo que tu válvula está mal. Tu válvula está mal, por eso se oyen así, o sea, hasta en una moto se oyen más fuerte. Bueno, ya hice de 15. Bueno, amigos, pues nos vamos a pasar a retirar porque ya le están hablando acá a mi cuate, ya látigo llama espalda. Se salió sin terminar de hacer su quehacer. Porque él dice que es sábado de spa, es para lavar, es para planchar, para hacer quehacer. Ah, bueno, no lo voy a cortar. Bueno, lo voy a poner. Bueno, pues aquí vamos saliendo del bosque de los lamentos, amigo.
Fue toda una aventura todo esto, porque está muy solo. Y muy complicado para llegar, de hecho. Nunca hubiera llegado si no me trae mi cuate, pero hubieran visto que friega la arrimé a mi camioneta. Buenas noches. ¿Qué papel? Nada. ¿Y ahora? Fuga, ¿no? Pero está re chula la carretera. Mira por dónde entré, amigos. Bueno, pues sigan, compartan, dejen su like y ahí estamos.